أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. Бусалба вежарий, йижарий, вайна массанена ма харра, къаьстта хьона укх тӀехьарча деношка яьржа цхьа видео я, массанена яйна а хургья из. Дукхане хьахетт цунах хаттараш а, Даьла къахетамца, динца бала болаш, дина яхь йолаш болча дика дина вежараша, цудухьа хьона де дезаш дола къамаьл дӀа а даьд, Даьла раьза хилва царна. Мухьаммад-ТӀахӀира а, Ӏабдул-Мажида а, Ӏумара а, кхыбола вай новкъосташа а, Даьла раьза хилва царна. Даьла сий долда цар дунен, къематден. Цу видео тӀа да цхьа кхалсаг я, вайнаьха кхалсаг я-кх из. Цу кхалсагах вай хӀама ма яхац. Шийна хьахьехар мара цунна ха а хац. Цунна дукха хӀама ца ховр цунна гуш а да. Истиваъ хет цо цу берашка. Цхьацца моттигаш ют цо. Лоацца аьлча, чӀоагӀа ирча, во хӀамаш да. Хьашавиятий, муджассиматий Ӏакъидат да цо цу берашта дӀахьехаш дар. ТӀаккха цо царга дӀахетташ дола аяташ а, уж бераш меттел боккхагӀбараш а чубувла йиш йоацаш долаш дола аяташ да. ХӀана аьлча, муташабихӀ аяташ да аьнна Дала Къуръан чу белгалдаьхача аятех аяташ да уж. Имам Малика цу истиваъ яхачох аьннар вайна ховш да-кх. Цхьацца болчар шоашта дезача тайпара кайфият яхаш дӀатӀахьо гӀерте. ХӀана аьлча цунга хьадоагӀаш дола цӀена къамаьлах, тешаме къамаьлага цо аьннар, кайфият аьннадац цо, кайф аьннад. الكيف غير معقول аьнна. ШоллагӀбар оапаш ба, харцо я. ТӀаккха муташабихӀ аятех уж ца хилча, имам Малика мишта аргдар, Даьла раьза хилва цунна. ЭгӀаз хӀана гӀоргвар из? Цу метташка уж хӀамаш хеттар бидӀа да мишта аргдар цо, е мубтадиӀ араваккха мишта аргдар цо? Мухькаматех из дале нагахь, из аят мухькаматех дале, цу метташка из белгалде обязанный вецаре из, дер вар-кх. ТӀаккха цунна духьал цхьа дукха къамаьл даь дац, шин саго, дийшача саго Ӏохайна кӀезига къамаьл даьд, де доагӀачунга хьежача-м, вӀалла а даь дац. Геттара дукха де доагӀар. ХӀана аьлча духьал деш дола къамаьл, цу къамаьла духьал деш да, кхалсага духьал деш дац, из цига хьабӀаргагуш яц. Совещани фу йоах хац яхаш, къамаьлаш дувц. Совещани дала воахаве хьо, шин саго Ӏохайна яц хьона совещани. Нагахь совещани хьона фу ца хой. Совещани ши саго вӀашагӀкхийттача хилац. Экстренное совещание а йоах. ТӀаккха цу кхалсага хӀама аьннад аьнна, корзагӀа шо даьллар-м ховш дар, кхалсаг балийна шо даьнна доацилга. ХӀана аьлча цул чӀоагӀа кхалсаг я хьона оагӀув, моттиг шо лораеш, иззал шо бала болаш хилча-м. Хьалла маьждиге йоккха саг яр из, цунна зерат даьд яхаш, оаш леладаьр доккха хӀама дарий. Ӏохайна Албаков Мухьаммад-ТӀахӀира мегаргдац, нийса хӀама дац аьнначул тӀехьагӀа, цу сахьате хӀана аьннадац Ӏа яхаш, роликаш йоахаш, Ӏочуотташ, къамаьлаш Ӏочуотташ, вырезкаш отташ. Геттара чӀоагӀа корзагӀа даьнна кхесташ ма дарий шо, салам дар укхо хьадаьр, дӀаденнар салам дацар. Фу йоах хац, левый кулг бӀаргаяций хьона, ер деций, вож деций яхаш. Деррига дагадоагӀа-кх вайна из, укх мехка даьха ма даьхадий, вай сигала Ӏочлийга дац. А цунах-м эггара шогагӀа дар Ӏа аьлча, фу аргдар Ӏа? Хьарам хӀама даьд аргдар-кх Ӏа. Къона кхалсаг хилча хьона цо яхача тайпара салам даларгахьа, диъ мазхӀаба барт тайнаб. Къона кхалсаг е йоккха саг яле хьона башха баьннаб, ладно, кулг далар дац, салам далар дац. ТӀаккха хьарам да аргда-кх Ӏа из. А ер Ер доккха хаттараш ма дий. Саг дин чу воаккхаш, саг дин чура аравоаккхаш долаш дола, Ӏакъидат долаш дола хаттараш ма дий ераш, ма унзаре, доккхий, шоги хӀамаш ма дий. ТӀаккха цу кхалсага балийна ховш да корзагӀдаьнна доацилга. КорзагӀдаьнна да хьужаре хӀама наха хьона, кегаденна Ӏакъидат долаш дола. Иштта хьехаш моттиг я аьлча, шоашта бер хӀама хьадалара цу моттиге, из моттиг кегаяларах, вот цунах кхераш да кхы хӀама дац, Дала хьакхала. ХӀана аьлча массанена хов, цу берашца болх ца бича, болх дӀаобабоацилга, дӀабаржабоацилга. ТӀаккха бера Дала хьакхала хӀама хац Ӏа дӀа мел аьннар дӀаэц цо. Гира чӀоагӀа болх беза йола моттиг из йолга хов. Из кхетадеш да. ЦаӀ шоллагӀдар. Къади ва хьона из яхаш къамаьлаш дувц. Ай, ховш да из къади волга, дод хьадаккха хов, алхьамдулиллахӀ. А ну, вайна меттала тахан или гӀазкхий меттала Ӏоязде воалл хьо, из табличка хьалтӀа воалл хьо. Фу аьнна язде деза из кӀа да? Дод да, алап да мичад хьа вайна меттала или гӀазкхий меттала Ӏоязду Ӏа. Мотт ма бий вай. Вайна меттала йоазув ду вай. Эрсий меттала язду вай. Или д язде деза хьа цох, или з язде деза хьа цох. Дац кхы. Къо язде да аз массанахьа гӀалгӀай меттала, къаф долаш да вайна меттала. О язде да аз, о, а. Цул тӀехьагӀа доагӀаш дар или з язде деза са, или д язде деза са. Кхы белгалдаккха эшаш хаттар дар ер. Берий хаттар да ер хӀанз, действительно, зӀамига берий хаттар да ер, даже хьона ер дувцаш ваха безам бац. Оаш ер хьаэттандаь дар, наха дийша боацача наха цхьа хӀама да ма моттий. ВаллахӀи, корта боацаш дола хӀама ца дувцаре бакъдар чӀоагӀа. Шиъ кхоалагӀдар, тхо салаф да йоах оаш, салафиташ. Шо салафаш дац, укх даьла лаьтта мел бола наха ховш да шо малаш да. Шо ваххабиюнаш да. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаби, цун течение хьадоагӀаш нах да шо тӀаккха, ший, хӀара чу ший течение йоагӀаш йола цӀи йоаккх. Коммунистах, коммунизма тӀехьа водачох коммунист оал. Ленина тӀехьа водачох ленинизм оал. Маркса тӀехьа водачох марксизм оал. Марксизм, ленинизм, масалан. Кхы шо марксисташ, ленинисташ да яхац вай. Но ший дӀахьора хьона юххьанца из болх хьабахьаш волчун цӀи, цу цӀерах ала деза, салафашца шун цхьаккха тайпара дакъа дац. Салафи, халафи болх бовзаш ба, тафвид, цул тӀехьа таъвил, цхьацца кегийна йолаш йола тоабаш юкъе ма яьллинге таъвил де болабеннаб. Тхьовра юххьанца тафвид деш хиннад, дод, тафвид да. ТӀаккха цхьаккха тайпара царца дакъа дац шо. Из ма дувц. ХӀара чу ший цӀи яьккхача бакъахьа. Нагахь шоашта из яьккхача кӀезига новкъарлуш моттиг яле, цхьа хургда, из сона хац, шоашта хургда шо. Тхо дагац, алхьамдулиллахӀ, оаха доккхал ду. Тхо оаш хьона, ашӀари, матуриди Ӏакъидатах хьадоагӀаш долаш дола. Диъ мазхӀаба чу долаш, суфий долаш, тхо оаш долаш оаха доккхал ду. АлхьамдулиллахӀ. Тхьовра денз Даьла Элчано хьадена долаш дола дин, асхьабашкара, цул тӀехьа табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, салаф, халаф Ӏодена долаш дола дин, тахан укх даьла лаьтта 90% латташ болаш болча, пайхамаро яхача тайпара, са умматах, Даьла салам хилда цунна, са умматах йоккха тоаба тиллар тӀехьа хургьяц шоана аьнна, пайхамаро хьадаь долаш дола къамаьл ма аллара пайхамаро, 89, 90% хӀанз аз бувцараш ба. ДӀахо ераш ихиса тоабаш мара яц. Из укх даьла лаьтта мел волча сага ховш да. Из секрет яц, эрсий меттала аьлча. Цхьаькха да. Къуръан хийцача метте хӀама алац оаш, йоах оаш. ЦӀалата аз Къуръан хувцаргдац. Цунна гӀараяьза доацаш да шо из хьанех яхаш. Доацандаь яккха. Доацандаь аз Къуръан хувцар. Значит, муфассирунаш. Цун даь долаш дола маӀан вайна ховш да-кх. Даьла раьза хилва. Хьафиз ТӀабаричо цун даь долаш дола маӀан. Тахьриф яхачун маӀан даьд цо, أستعيذ بالله، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون яхача метташка, цо ловш дар. Цо маӀан хьадаьд-кх цу метташка, алап хувцар да шоана, кхыдола алап Ӏочуоттар да, латташ дола алап дӀадаккхар да шоана, е доацаш дола алап Ӏотохар да шоана, Ӏотохар Ӏо йоазонгахьа йоах цо. Къуръан тӀара Дала хьакхла хӀама хийцадац. Къуръан ший лаьттара латташ да. Иштта кхычахьа иштта йоах. Масала, Къуртуби хьалоац вай, масала, Тафсир Кабир хьалоац вай, Разичун дар. Имам Савичо иштта белгалдаьд. Джалалайнас иштта йоах. Имам СуютӀичо даьдаш да. Ад-Дуррул Мансура тӀа иштта белгалдоаккх цо из, хьайоагӀаш йола моттигаш. А цу тӀара алап хийцадий, хийцадац. Латташ да цу тӀа, фа латташ да, кхыдар, кхыдар латташ да. Харца Ӏодеш ях оаха, цар цун маӀан иштта дендаьр. ХӀанз Дала хьа а йоах из. Тахьриф дергдац йоах Дала. Тахьриф дац дер. Хадда Къуръан аята духьал денна ма хулий тӀаккха тахьриф дергда аьлча. Дала хьаяхачун духьал денна ма хулий шо. Из бахьанца из тахьриф дац, из алап хувцар да, алап харца Ӏодешар да. Нагахь иштта мара дешаргдац, иштта мара да а дац яхе, дин чура аравалар кхерам ба. Нагахь иштта доацаш кхы лохагӀа дале, эггара кӀезига аьлар хьарам да хьатӀа а да, шога да чӀоагӀа. Яхаш, из къамаьл тхо дӀадувцаш латт, маьждиге царна хьалхашка дӀа а этта, вай оаш доккха хӀама да яхачар. Хьалхашка дӀа а этта, маьждиге царна хьехам дӀа а беш. Ер харцахьа да шоана, из санна кхыдар ламаз сиха дар харцахьа да шоана, хилац шоана ламаз. Ламаз зехьа доадаьрг хул хьо, Дала зехьа воалл хьо, оал шоана ламазо, Ӏа со зехьа доадаьча тайпара. Цхьан овлияо, цхьанне де хьона гӀо дац шоана, ламаз мегаш ца хуле, цунна Ӏа мел езаш хӀама, хӀара алап, хӀара хьаала дезаш дола моттиг, цун маӀан хувцаш дале хьона, шун ламаз дохаш да, маьждиге дӀа а этта, царга ламазаш дайташ, цу хьалхашка хӀанз пӀаьраска да, цу хьалхадагӀа пӀаьраска. Хьалха, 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 хӀанз а тӀехьа из дувцаш латт тхо, сага заказах дувцаш латтац, сага товрдар духьа дувцаш латтац. Лакха волча Дала бусалба дино тхога дӀаала яхандаь дӀа а дувцаш латташ да тхо из маьждиге. Цхьаннахьа Ӏохайша, телефона чу записаш еш, оалаш цхьа хӀама дий, даржа да-кх из кнопочный герой аьле. Иштта а дагӀац, маьждиге юхь бӀаргаш йолаш, хьалхашка дӀа а этте, хьехам беш, иштта дӀадувцаш дагӀа тхо из. Алап хувцар а дийцад, хьиджаб а йийцай, тахан а ювц, дӀахо а ювцаргья. Бусалба наьха даа хӀама даар а, бусалба наха урс хьакхадош дола хӀама даа дезалга а, къестабала йиш йоацалга а, бусалба нах цхьа вежарий болга а, даиман дӀа а дувцаш маьждиге латташ да тхо. Маьждиге, наха хьалхашка. Цхьаькха йоах шун бӀехача Ӏакъидата, укх массайтта шера тхо садетташ да йоах. Даьллахь, цунах-м бакъдар аьлча, дина бала алац хьона хӀаьта. Нах бусалба дина чу чубахар, арабахар яхаш дола хӀама ма дий. Ӏакъидат яхаш дола хӀама. ТӀаккха мом даьр ваьгӀав. Сел динца бала болаш кхалсагах хӀама аьлча а, корзагӀваргволаш вола саг-м цу метташка корзагӀвала везар, вӀалла варгвале. А оаш динца хьона, тхьовра вай ма аллара, дина чу чувоаккхаш, аравоаккхаш хӀама доландаь, иззал ийрча хӀама доландаь аьннад, оаха аьннар. ХӀанз динца тхоай бала боландаь. Из мо долаш дола хьона, доккхий шоги хӀама дувцаш метташка тхо дагӀаргдац. ХӀанз цу мо дола хӀамаца хьокх саго ший дина бала хилар а, ший яхь хилар а. Массайтта шера хьона Ӏохайна вагӀарца хьокхац. Из хьайна ховргда хьона. А оаха дӀахьийхар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабашка хьакховдадаьд, цул тӀехьагӀа тхьовра ма аллара хьона, табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, салаф, халафо хьадена долаш дола тафвид да шоана. Цул тӀехьагӀа маӀан доаккхаш хилча, тхьовра ма аллара юха а, цу кегийна йолаш йола хьона, тоабаш даь харцахьа маӀанаш цхьаккха тайпара тоам бац шоана, дилла деш хилча таъвил укх оагӀорахьа мара де йиш яц шоана яхаш дола таъвил из да тха дина Ӏакъидат а. Тхьовра денз хьабаьхка болаш ахӀлу сунна вал джамаӀа. ДӀахо дар вай дийцар, белгалдаьккхар. Даьла раьза хилва хӀара долаш дола масъала цу Къуръан аяташта. Оаш яхача тайпара прямой маӀанаш доахе, мел ийрча хул, цхьаккха маӀанаш хьадаха йиш йоацаш, шо кӀалдусаш долаш йола оагӀонаш Ӏумара дикка белгалъяьхар. Даьла раьза хилва цунна. Ӏабдул-Маджида дика белгалдаьккхар. Масса йолаш оагӀонаш, цу истиваъ яхачун оагӀонаш кхыяр, кхыяр. Мухьаммад ТӀахӀира геттара дика белгалдир. Даьла раьза хилва царна. Цул тӀехьагӀа Албошнаькъан Хьасана а, дӀахо дийша моллаша, Ӏаламнаха белгалдаь, Ӏодешха, дешха, дешар болаш болча наха, е оагӀонаш Ӏояхка, уж болаш а, Даьла раьза хилва, Дала сий долда, Дала эша ма болба. Ер болх-м латтаргба, къемата чухьа даллалца дӀагӀоргба. ТӀаккха цхьацца тоабаш йоацаш хиннаяц тхьовра хӀинца денз. Из а дӀагӀоргда. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Бусалба наьха, Даьла Элчан умматах хьайоагӀаш йолча, йоккха йолаш йолча тоабан барт цхьа болба. Цар долаш дола хӀама чӀоагӀа долда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.